Bijang ECA Church, 2019 Pate Camp. Speaker, Reverend Solal. Day 1, Session 3, Part 2. Abana, Satan is a killer, mi that. Nu that, pa that, aji that. Ama lama kithat, kiti chu leiset chung angolpi in ta. Ju don khat ta khu, Haokip Eng a um a. Mi ching tah, mi pil tah, soh tah chu. Mi lun kemai oi Pu Satkhothang in MBC a bol lou chu, ECA hon organize a bol uva, ECA Mission Department in mi lun kema ti uva MBC a bol. Ka sei khel lou le cha thusei chu Chungthang hi chu. Ahile, Haokip Eng a pat a hi jungol vei khat hi nupi hon atel a da an mat uva an pui hu chu. Chepa chun mission mi hat hi chu. Haokip Eng a pu he kati. Touna ta, koi nai vang. Akingap cha cha hung ven counseling a. Ka het di he di. Chepa na oi Pu Sathang in chepa vang Solal toh kisuhto lou le thei pon ta ta kihi. Akema counselor a pang lou be khan hi i hung jal uva i pu lut nu chu. I bol nau hi, ECA ho jong hi na. Kei bol nau hi, phatah tah i gel gel a lhaset jong um ahi chu. Cha hi i chi gunda pa toh hin, i khum uva, polanga kot a ki. Polanga kot a ki, i that jong i tha di jing. Tai ka nung gel gel le, ka timul kilip chu. I mo tha jong le kichai del hi chu. Polanga kot a i kil kit hi chu. Ahivang ama ho jong chun, oi Pu Sathang ho jong chun, Solal hi Pathen a panpi ahin jou nante tia tahsan na jong chu abol khat hin tin na. Mangcha ho ma New Lamlen a, Lalngaisang toh crusade ka bol uva min. Mangcha ho loi mi radio a la sa masa loi, a pride a ego khu lang peh hi a na. Ajo jong kan topi a hung pengthah chu gel uva ahile, i sun khat chu hin tin. Ramthang toh kang kivet tu lou. Chapa, phatah tah in vet chu, ka sei di jouse kichai chu. Ka sei khel po po le mol ka neh di ti ka het jeh chu. Ka sei di hi bei tul tul, bei tul tul jing chu. Cha hi Pathen in idea khat in pe chu. Kai ken. Sopi, leiset chunga kaosi na ja kha. Kaosi. Amin jong na pha ham. Kaosi ka mo na lol ka he ple na. A cha na mu cha na lol Satan da hu ka Satan de. Ibola chu mo na ve da jong kaosi chu ka te. Mi thisan a chop chu la. Mi a pe chu la. Tora khat khu chapa chu phat ta bang kaosi khat kile lut pe la ta ba lol a Satan di chu. A lungnat da. A thisan a chop jeh a na lungna chu la na. Mi a pe jeh a na lungna chu na. A khu te le tunia nang hi kon na pe ham ka ti. Chu ju hon na pe. Ahile chin lang ju ju nu hu ka set tan ta ngo ka ti. Na sei dan hi ka he tai. Na sei dan hi ka he tai. Kei nei sei nam i lo, hello, hello. Na thisan chop hi koi ham khol dan lang Satan in a lol ka ti. Kare idea khat ka nei e. Na sei dan hi kei hi kaosi na ti na he. Ahi. Tuna nang ju na don, na thisan kon na chop ham, nang in na chop. A khu te le, nang a hi Satan ta. Chapa, koi Solal me li li la mang noi lang a vet khu mitlhi va chut chut jing. Tol pe na kine. Pakai. Ama le ama ahing changa kine chu kei ka hi ti ta. Kei le kei ka thisan ka chop ma, kei le kei kine kan. Vo Pathen, kaosi la jong alen loi ka he ti ta. Hai thei ta lou. Kot ka hon a le, hai thei mong mong ta lou. MBC pulpit langa ajon uva agim nei e, thilong po banga po chu. Kisih pa se an. Chomkhat chu thim i lai chu. Hallelujah. Tunia Pathen ka thangvah chu pa. Ka loi ngai ta so ta, amai san pe veterinary a na to chu. Ajinu jong, natong government natong. Achapa jong, ani ni achapa ni ni, ani ni a government service abol. Khatcha ju le sa kiche bom lou chu Pathen thangvah. Amat doh ta. Satan is a killer. Na tahsa ngaichatna hi, nang na thai chu. Mi khat in, na kithana ding champong hin kichoi in ti na choi di ve. Bolo, bolo, bhai sahab. Nang hi Bihar langa hung toh na kilo ja chu bhai sahab kati. Na kithana ding le na kikhaina ding khao in kichoi in ti ko ha choi di. Na kijepna ding mol in kichoi. Inu, ineo lai, inu le pa na seva kichoi kha lou. Va, Soklat! Hei! Na kiveina ding mol in kichoi o, ti ka choi kha lou ken. Ahi chu chepa lou kiche ma chu. Ane ba pa na. Na kijepna ding mol in kichoi ta lampi a ti chu. Khuta ei kijepna ding mol i choi a le. Dolce choi ngai, Dolce. Dolce a kijep la na lou chu. Tha hiu hiu na chu. Na lou kijep sat. Na tahsa ngaichatna mama hi. Satan in na thai. Na lol in na tha ti pu ipu ipa ten asei adih adih chu. Ka pan ka neo lai a, achal khat ka ipen tah khan hi, atha kon in tin. Changpah the, changpah kholai uva the, abengkong nunga ma tou chu. Kalung ase e, chuni vang kamitlhi long chu achal ja. Chi hin, chi hin, kapan bengkong koi chu namu lou ham tile, achal in Thadou pao helou. Aboi dan chu. Kalungsetna thu ijat kasei lou, aman eipao helou a chu boi chu. Keini kakihoumet theilou a chu achal chu thi ahi chu. Kapan bengkong akhui, anena lai alop dan dan. Bengkong sunga chu vahsetna neh chu ken kasei chu. Tun nang itobang in lungmong in lang, vahsetna neh jongle chun kapan bengkong sunga nakoi te. Jingkah tile nang hi kagilpi sung uva naum diu ahitai, nakihe nam tile, kahe he ti. Kapengthah thei he ti. Achangpah duna le achangpah ngainan, apupa bengkong agei banga tuna jong tahsa ngaichatna hi melmapan mangcha a nang jepna le nang thana nei chu. Ichan geiya da um hitam na. Acha vohcha ho, uicha jong alom lheh ati vang akineli na ja kha ve. Ha? Tuin kavohcha akineli e. Khabar a hung kiso kham, Sangai Express a. Tarik 15, 15 August in vohcha khat akineli e. Acha khat akineli e ti umlou. Ahile, niseh a khabar a isim u hi, kitha kimat ahi chu. Kitha kimat, hilai mun a chun mel helou mi khat akap lih e. Hilai mun a chun mi khat in ajinu ham khat chu akhai lih e. Hilai mun a chun numei khat akikhai lih e. Hilai mun a chun mel helou ho ahung lut uvin, in neite akap lih uve kiti. Khabar a phat jousea, khabar nasim nom pen a front line a kijih hi kitha kimat ahi. Hiche jouse hi, ka Bible in asei hi, mihem natoh ahipoi, Diabol chu athat ding ati chu. Thengtah kasei chu, mihem khat chu normal tah a pengthah kal chu chu, akhut na thisan so ngamna, mi tha ngamna lungchang chu anei talou ahi chu. Ajeh chu, mi natha ahile, chunglanga pa tohkha chu. Cain in Abel atha chu, Abel paolou pi chu, athisan joh in Pakai koma kap ahi chu. Pathen asei khu la, Abel thisan chu kakoma hung kap in ahi. Cain, nanaopa lem, masa hi athi tilou pa chu, nanaopa hoiya um hitam? Kei kanaopa chinggun setna nei ngaito ham? Hiche Cain jong vang hi chapa kahe, teli thei hi chu. Kanaopa chinggun set kahi. A upa naopa chin u le koi chin ding? Leiset chunga chu a senior jo chun a junior kiching. Kanaopa chinggun set kahi. Ngai in a Cain. Nanaopa Abel thisan chu kakoma ahung kaplut e. English a khu, "The blood of your brother cries out to me." Tuna jong, khohelou, innocent, talou lou, cheu tile joupi a thi ho hi, ken kagel chu, geldoh angai poi, hiche ho, themmona neilou, thisan ho hi, igal jona diuva, meipi banga Pathen koma thu asei chu. Akinelei ho thisan lou, akikhailih ho thisan lou. Thinom lou hi, mona neilou ho thisan kiti hi, it is not at all silent. Thipbeh a umlou ahi. Hallelujah. Thisan in thu asei. Migilou, Pathen doh ho thisan vang chu Pakai koma akaplut e ti kisun kit lou. Namasanga naji khat chu min tha dingin gol e, namo vet dem? Ji nei jousen khut dom te. Namasanga mi khat najinu hi rape bol gol e, namo vet dem? Pakai nangma thu thu hi ne pa, nangin phan tin nati ti hi ne pa. Pakai hiche pa vang khon bol vang kho bol gol nai tan jongle nangma thu thu hi Pakai ti ngai lou pi chu. Naji khat suse dinga hung kiti chu, najinu na protect lou le ngailut kiti lou. Pathen sentiment, pasal sentiment. Ken kaneipi koma kasei chu, chonset ijat nei jong chu abon vang kangaidam ding ahi. Kanga nachonset le vang kangaidam lou ding. Pasal dang khat toh, iyam ta, ginmo thei a nama le vang, sorry, pastor jongle, I cannot forgive, kangaidam poi. Ahi chu Pathen jeng in jong, aji angsunga jong chu da thei ahi ta, license ape. Kangaidam lou ahi. Pathen kathangvah in, kaji masa jong, tua jong, ginmo thei a khat chang ahin lou jeh in Pathen kathangvah in. Hiche a kei jong ginmo thei a kam lou hel chu, car katol vang hai. Amalang front seat na khu pasal tailou numei khat cha katousah lou lai. Khat khat common sense neilou khat khun hung kitung got. I kihoulim lou theina ding amalang a kahung tou dem oi pu te. Back side nanga malang hi kajinu kota ahi. Kaloinu khun nang pastor nin khuti behseh chun extreme hin akhoh e. Numei hijongle tahsan thei Pathen natoh ngai pou le. Amalanga tou chi pi si nam chu. Numei tapou chu athilpoh danger ahi kati chu. American atom bomb, American neutron bomb ho khu Solal a dinga imacha boi lou chu. Sep jong isep man hih ve ta. Numei hon apo atom bomb le neutron weapon khu akhoh, akhoh. Hiche khun khatvei naseh kha kase bahai. Akichai nai James. Chuchu chu me. Satan in bomb aman chu. Mi thana, mi suhlihna ni. Reverend Pastor tamtah kipalna. Pathen mi tamtah kipalna. Hia ken numei kalungset chu. Ahivanga numei jouse lah a kalungset pen chu kaji chu. Kaji mit khatna ding kiti hi. This man. Kalungset Solal. Kipa hi. Kajinu lainatna vang kabol lou. Numei ho hi datmo ma chu. Vangam thu seipeh le chun lulhu ve ta. Restaurant a pui ta. Khatcha lulhu lou ahi. Kitana kidang. Paradise thu nasei jongle lulhu di chu. Vangam a loupi dan, athupi dan sei jongle chun, as tunin ngato, kaimu na suh vale di. Ava restaurant a ipui lutna le numei kiti a lulhu kamu kha lou. Neh thei tamna, thei kihahjohna mun, von kihahjohna mun na. Cha khu ipui lutna vale. Hello kati, ichung hoi e, ichung hoi e, ichung khu, ichung khu, ichung khu te, pasal khu hello se che te. Huna, ipi ka liu liu na ding ana se. Pate khat chan alulhu lou hi kidang kasei. Nabol thu ho tahtah nei ho. Alulhu hi kaho lele chu khat beh hi alulhu jin kilamsah hen ta, kamin hi katol lele va khat chan alulhu lou. Kipa um vale. Pathen thangvah hen na. Tha neipeh lheh u chu ne attention ji uva. Pathen thusei jong hi na mi alunglut lou ahile Pathen in thusei ding peh lou chu. Thu kimoh chan lou. Pathen hi free ati vanga moh hop hop lou chu Pathen thu. Kaji kalungset na teu sin khut dam te. Dom lai lai ta vo, abana question hi khoh a khoh khan hung di chu. Dom ta, dom ta, dom ta. Abana dop lou jong. A go lang mo. Sorry, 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 asa. मालूम नहीं है, इसीलिए ऐसा करता है ना, मालूम नहीं। कोई बात नहीं। भाई साहब, माफ किए, माफ किए। Ahile phai. Naji lungnat ding nadei em? Naji nachunga alungdam ding nadei em, alungnat ding nadei em? Ngailutna dihtah kiti chun mi kana, mi mitlhi lonna bol thei lou. Love never hurts. Mi lung asuhnat lou. Kipa mai. Phayong phate ve tau chun Monday nia pan. Tutoh nabah uva aji jim tave. Mipa kahi nai. Kaji kadalhah, kacha kadalhah. Kahat hi. Ina kadalhah chu, kakipoh lou chu. Ajou teng nilhah lang te kaloinu phone a kahou ngai. Khat beh beh. Hello, darling. Sum hilou pi chu mo nangaicha. Kipa hi. Pasal ho jong in lang ikile teng le idel khu. Sum hilou pi chu idel khu. Akidel khat um ahi. Ichaten, he pa, kasei chu napoh nam? Thi mo, nanu hoiya che ham? Ijinu imu tokah khu thil dang momo ilunga lut lou chu ne nam? Numei ho chun pasal ahung leng teng le asakha uva hi ana. Sakha uva ipi pi ahin pom ti khu numei le chapang hon aboipi chu. Apupa hon ipi aboipi em, ha? Ha? Seida tang in nahe ve. Kasei masanga nahet jiu chu. Kei toh kihou ding momo nga napha ve naho. Kasei lou jongle fill up the blank nabol thu thu jiu. Jamo thu kasei lou chu, atah atah hi chu na. Kanu kaneipi hung thi ahi. Pathen loupi in kisei le, kahou lom lou vang ahi. Kasakha uva sum jong vat lou, neh ding jong vat lou, kitchen a jong Pathen lungset kisei le, nidanga sanga tamjo kachoh chu, mi kilhom phat na na, kaloipa le Dehradun a Agriculture College a kai la hin tin, ama la umlou, kachapa neopa la boarding a kam ta, kei seh seh kam di ta chu na. Neh boi lou chu, imacha sum jong vat lou chu na, expenditure jong very less hi ta chu. Ahivanga something jan seh le kamitlhi lona chu ipi ham tile, leiset chunga aum dinga lomnu umlou phat na chu imacha leilam kipa nam talou. Imacha lou, anunga laiya, kiti le, kichen ti laiya, asongkhol si jong chu imu ahile, ba, ba, kilungset ji. Kaji um jeh a, insung nom ahi. Kaji um jeh a kahinkho nom ahi. Kajinu absent ahin, everything become meaningless and void chu panna ahi chu, bolcha kei panna ahi chu. Chuche chu Pathen in asei ho kahin geldoh chu, pasal a changa aum hi apha poi ati hi, asempan asei hi. Yes, 100% adih e kati chu. Kimu thei talou. Jan le manga ama toh keiho iga koi ahile imacha nom lou chu. Nangho naji athi lou ngai kathusei hethei ve ta. Ahung thi tengle Solal nin gel. Tahtah chu. Ipi kathoh ham ti hi, aji thil hon ahet lou. Tai ji kanei kit hi, mi tamtah in i oimo jong um a chu. Ahivang naji athi masang oimo hi. Katoh natoh masang nei oimo hi. Kei jong hi akham kham a, kaji thi nunga ji nei talou dinga kaum thou a chu. Kathoh lal pen chu, ka Miss World chu. Atouna mun ong ta, anehna mun ong ta. Me adu ho khat chu min imasanga lui ahile, kine thei talou chu. Everything chun ama eigeldoh sah chu. Najinu hi adam nalai a value nahet lou chu. Na in neipi am lou teng le bahai. Nom di chu, nom di chu. Kimahet to. Leiset chunga aji thi kiti chu bailou chu. Pastor in jong ajo lou. Koima chan ajo lou chu. Chonset thu hilou pi chu. Temptation thu hilou pi chu. Tahsa iji bei a hi half percent hi. Ikeng khat umlou tabang ta chu. Cycle khu, amalang tyre a, manunglam tyre a khu, apuncture kel si khu, tol chu tol thei chu, che jou talou chu. Hitabang chu. Athumna hi, destroyer. Asumang, sumangpa. Tunin veta, napengthah lou ahile, melmapan hinkho sumang. Solal ngailou, koima cha ngailou. Tuin nanoh le pengthah ta, nada le keima kon kilep lelen lang in a nomtah in, aram se pengthah lou kile ta. Nathat dinga Pathen ngailou pi chu, nasumang ding Pathen ngailou pi chu. Diabol a party hon, nahinkho sumang thotho ding. Na inchen aneh kang ding. Najinu sakhao a lut ding jouse khu. Jongsen, Pathen kingai ta. Meitei ho sakhao a lut ding. Khuta Meitei nu chu ken kasei chu, Motbung a jukham ho koma kasei chu. Sekmai numeinun nasuhset sangin, jujoh nu joh khu pasal nei le susen kati chu. Icheu chu mi khat u te, icheu chu aum ti oi pu. Kipa. Evangelist kama pot ding thu hilou pi chu. Out of sentiment a, kapotna behseh a chu kasei chu. Mi hi a, jujoh hon, inam gollhang hoi tahtah le, drugs joh hon, mi ijat isumang uva, ibola thangtom thei lou. Nahon khatvei ikap le, ilimson ilong, ibola jujoh hon, ijat itha uva, ijat isumang uva, pangal lou joh hon, pa hijat asumang a, cha hijat asumang a, ibola thangtom thei lou kati. Nangho natom lou uva kathangtom chu kei. Kaneo laiya, khu khu kiti khat um jin tin. Vacha ham teng le pi le pu te chun. Kathingkhu to jong kaphal poi, ti u chu. Kaponsi khat jing jong, nang dingin kaphal poi ta. Bank sunga minu mipa au sut sut jing chu. Thilha ten achate demand tabang a phal lou a, imacha kaphal poi ti. Hallelujah. Hiche slogan hi, tuni chan gei kaneo laiya ging pai toh ging nalai. Satan suhmang dingin, kanam a, amimo pen, apao theilou nu, amitcho nu, amitcho pa kaphal poi kati. Tu chunga hi kanao hi kalungset pen chu ipi ham tile ama hi. Mihem hi tahsa asepa hi Pathen apohnat lou chu. Lhagao mangpa, lhagao sepa hi Pathen asuhmang chu. Pathen in apohnat chu. Tahsa hi sangkhol tabang chu. Sangkhol jong aman tam uma, aman lhom uma chu. Ahivang sangkhol hi sangkhol. Chomkhat jou teng le ilup ding tile kisutlha kipai jeng. Hiche hi, leiset punin hi, leikhan aneh a, leiset toh kichopal a kichai ding chu. Na lhagao ding gel tau tunia pat in. Lhagao kiti chu elbaipa lhagao thakhat, mitchopa lhagao thakhat, nangongpa lhagao thakhat, pao theiloupa lhagao thakhat. Lhagao chu aman lhom aman tam umlou ahi Pathen thangvah in. Tunin pate ho, melmapau hi mi sumangpa. Nakiphal lam ama sumang ding. Min police hon mat dia gol le mi jam. Commando hon tha dia gel jong le, isopi khat chu ajam mang na dinga lampi kisempi e. Meira Paibi in thingnu mi ijat tam ahuhdoh. Aveng sunga commando operation abol le, migilou achate, anaote chu ahuhdoh chu le. Ajeh chu commando hon amasang uva achate kichepna nei ding chu aphal lou pi chu. Melmapa in life athem abol chu suhmang teitei. Pakai Jesun Jerusalem a kachamai ta asei chu, Vo Jerusalem, Jerusalem, nahol le nachate ding kap uvin ati chu. Ahpi nanoute a-opkhum banga opkhum ding kati vang nahol nanom pouve ati chu. Imanthah diu Pathen nomlou chu. Ahpi nanoute opkhum dinga agot hi. Kei kanom in nahol nanom pouve ati chu. Vangam kalut lou khoh ahi, kathi vang chu leiset a kathi teitei ding. Vangam kalut lou khoh ahi, kalhagao beh hi Pakai koma aum lou khoh ahi, ti jousen ikhut dam u te. Kalhagao hi vangam alut lou khoh ahi, ti jousen ikhutdam u hite. Hallelujah. Hiche jeh a chu keima nahung jao hiche jeh a hi lolpeh louva kajolpa toh kapen lhon ahi. Hallelujah. Akhoh poi. Nang vangam a nalut thei poupou a le Solal hi thi jongle khoh talou ahi. Ajeh chu pengthah kahi tan. Khutdam lau ve kipah. Cha hi Judaism thu umlou, Messianic thu umlou, Kuki thu umlou pi chu vangam lut lou khoh chu. Amen. Ajeh chu thi soh kei ding. Nal tah thi ding chu. Eilhon post tah na si kadou uvin. Mi pengthah lou, mi kilou si, mi du am ho khu, athi kon chan gei a khu, akam ka chu. Mi lop sese Pathen neilou a thi ho khu, athi kon chan gei a akam ka ve ta. Athi kon chan gei a khu neh ding hol nalai khu. Kalunghang apple chu hetpi tou vo. Kanu Pakai a pengthah in athin, kapa Pakai a pengthah in athin, kamounu ka ukholeng Pakai a pengthah in athin, ka insunga thi jouse hi atamjo, kamitmu a thi sese hi akam ka thi umlou. Hoitah kanu dehdeh uva, hoitah kalhah a, taona kaman a, chi ahi. Kaloinu jong blood cancer ahi. Apan alhah ahi. He pa, neilhah itam. Henge boi, kave jou poi, kanao chi jengin, leiset ngai tahih in, keiho jong nei ngai tahih in. Vana na Pakai koma che tan. Che lou a chu kei hin vet. Kei hin ilhah am ti dan chu. Keiho lulhun a kadin a, neo boi, it vang ka it lheh jenge, ngai jong kahin ngai ahi jongle. Tuni hin kikhen lou thei hitapoi, nagenthei val. Tonsot, tonsot na, nadinga thi ngam a, athisan jong phal ngam a, nalung le nalhagao chodoh pa Jesu koma che tan. Hung kigo jeng chu, hung kigo na, akhut akeng an koi tup chan a, van lam an vet na, taona kaman chu, sat jong kisat lou, katao chai kah na che tan e. Pathen kathangvah e. Kapa in athi konin, vantil thum ahungin janlhah in, Thongkupau, jingla kampui ding ahitai ta, nilhah ka insung mite jouse alhah a, Zion chate, jalen na ding ni nai tai asah ahi, Pathen thangvah un. Ka ukholeng kamounu, Shaktiman tah kha ahin, asunga miscarry, anao thi den ahin. Hijeh chun athi kon hin, van lam asangin, Paokai pa, Paokai chu chapa lenpen ahi, nakoma Pastor Jangsun um ahin, Paokai pa ven, vangam kachena ding tah kha nom ne, Jesu nakhut a jai nei ngah te, nilhah tauvin kache nom val e ati chu. Hallelujah. Asei chai chai in, changnoi nei nehsah uvin kagil le gel ti changnoi anen. Aneh chai kit insung mite jouse lhahna thu asin, coffin a hi pon khat jong nan koi lou ding, lei kha neh ding ahi. Tuna guhthim a pon hin choi jouse hi kanaote nalhop peh utin. Vaihom in aboncha kei a, asei chai kei a chu nomtah a haitan ahi, Pathen thangvah in. Thina kiti hi khatvei ilhun ding ahi. Ahinla kasei nom pen tah chu, lhagao va lungmong tah a leiset hi simchai ngai ahi. Diabol chu asumang ding ahi ti chu. Getna, blindfolded of man's vision. Mihem lhagao mit supa hi. Ephesians chapter 4:17. Koiho lungmit asuhchon am ti chu, Jesu tahsan theilou ho hi, ibola tahsan theilou ham tile Bible in alungmit asuhchon ahi ti chu. Amen. Mihem chu mit achon ahile mu thei talou ahi. Mihem chu mit jeh a hi vannoi leiset vah phatchom ahi. Namit athim ahile imacha phatchom ngam talou ahi. Spec ahoi pen beh jongle chun kan talou. Namit achot kalse chu imacha nang nachama nacha thei talou ahi. Mi khat in nakai ngai. Mi khat nakai ngai. Mi khat in nakai lou ahile, nachama nache chu nakipal ding, nalhuh ding, borehole a nachuh ding, chori koma nachuh ding, kol a nakitah thei ahi. Ahi chu nachama nangin lam najot thei talou ahi, because you are blind. Ibola tuna min nakai ham? Ibola naloipa nakai ham? Ibola min don natin nadon ham? Ibola min tong natin nache ham? Ibola min nakoh koh na nache ham? Ahi chu natahsa tah a mit hetchet theina, khomuna, lhagao a mitchotna inei tengle chun min ikai kaina kiche. Lhagao a kamitchot talou phat na hi, koimachan eikai talou ahi. Hallelujah. Guide kangai pon ahi. Ajeh chu Pakai amatah chu kamit hahsah pa ahi. Mitcho khat Jesun asuhdam a chu, kipah pah la Pathen athangvah chu mihon Ka navai athip in. Jesu ati pa chu koi ham ti ama chu. Ka hepoi, tila kho ka mu lou ahin. Hiche Jesu, Nazareth Jesu toh ka kimuto phat na, once I was blind, but now I see, tun vang kho ka mu tai ti chu. Hallelujah. Kho mu thei phat na chu kipah. Kho na mu phat na chu, ju na don thei lou ti chu. Kho na mu phat na chu lou na neh, lou chang na neh thei. Kho na mu phat na chu jou le na la, pa nei le nu san na, na kibol thei lou chu. Ipi nem ka mu chet ta chu la. Amen. Is a blindfolder. Mi mit sucho pa hi. Samson chu. Ahat na, ahat na hin. Amit chang akal doh phat uva chu kan ta lou. Amen. Ahivang Pathen hepina dimset Pathen ahi jeh a chu taona nei chu Pakai, Yahweh hatchungnung. Khatvei beh hijongle, hiche Philistine te chung hin thu nei lahpeh tei jo, ati chu. Khom teni chu atao le, achai chaina chu. Ama jong thi a, Philistine te jong aboncha building a tou tapou chu thi e chu earthquake tabang a. Hia chu Bible a kisun chu Samson adam laiya atha sangin athi nia atha tamjo e ti chu. Ahivanga akhoh pen tah chu Pakaiyin ama jong thi ding, Philistine te jong thi ding tah asol ahipon e. Delilah alungmit asuhchotpi masat chu. Iti asuhmit chotna tile. Nungah nu phei chunga kikhop phat na chu boi. Najinu phei chung khu ikikhop ma le imacha boi lou. Tun jong upa nei vanga, nungah lang, nungah ho mal khu kikhop teng. Na vision jouse chavai jing, lhei chavai jing. Tang upa nei vanga, bus a nungah khat tan tan tou le, na kam tam jing a khu la. Koi cha na him boinu, hoi koi khu na him. Nang police na ya mi biodata na doh doh jing. Chu chu ve ta. Na thiam. Ipi a Samson chu Delilah in amit asuhchot nam. Delilah tahsa melhoina chu Samson in mina kipalna, tahsa ngaichatna kipalna, tahsa ngaichat pa hi suhbulhit phatna chu, hichu chun amit asuhchot chu la. Philistine te ama khut a Pathen apeh a, achai chaina, ama hinkho jong kichai, Philistine te jong kichai chu, akan poi kati chu. HIV ithin apom nunga ipen thah ipi phachu mo. Tulai mi tamtah pengthah jongle net apoh le avah lele ta chu. Alhagao vang chu phachomna chu. Aphachom poi ti lang vang kajou kasei ding ahi. Ahivang tahsa dam sunga aji acha dinga imacha phatchom ngam talou. Pa kanei ti phatchom ngam talou. Nu kanei phatchom ngam talou. I have known so many people. Tangkhul lah a harvest team a lasa khat um chu. Gollhang hi chu. Number 4 abol HIV positive ta. Athi teitei te khet ta chu. Jingkah nilhah sun a restless a. Number 4 ne jouse in sun a chotna Pathen thu asei. Guitar khat toh kilha lou a. Number 4 ho guitar la sahpeh a Pathen thu asei. Tangkhul lah a. Pastor hon mi lhagao ahuhdoh sangin gollhang pan lhagao ahuhdoh tamjo chu Tangkhul hon kihouna nei. MBC a gollhang chapang cha jongle condolence service houin a along apohdoh uva Tangkhul ten loupi tah jana apeh u. Gollhang HIV vei ta. Kasei nom chu hiche pa chu alhagao lama chun aloupi nai. Ahivang adam sung hinkho chu genthei tah aman ta chu. Ahi chu HIV akilah lut ta chu. Nathin apom nu. Shija Hospital in tua vang hi nadon kit le kichai ding nahitai ati masang khu. Good news hilou pi chu Shija te nasei khu. Naneh kit le nadon kit le kichai ding ahi ti. Kichat mana hai ding lou pi chu. Pathen douna ahi ti jeh a hai ding chu. Nathei a kasei chu. Ikichat mana, imeidoi mana, thi ding kichat mana chu. Jungol kiti chu. Pakai in chu chu alunglhaipi lou pi chu. Pakai jeh a, imu chet jeh a, ihet chet jeh a, hiche hi Satan a dinga thang ahin, kalungmit suhchotna dinga, hiche Satan in amanchah ahi, ti pa chu Samson in athilmuna pa hi ana clear jep hih nai le, amitchang achat loi chu. Mi tahsa ngaichatna mi lungmit asuhchot chu. Atah, atah. Kona, sower of doubts in the hearts of mankind. Vannoi leiset chitin namtin lungthim sunga lungset ina muchitu pa. Muchi thepa thulem khu ngai ngai lou chun Pakai Jesun paocham tu asei chu. Melma khat guhthim le chin changtah hilou na, muchi lhem agatu e ti chu. Seiyu ahung a Pakai. Muchi lhem akeh tan, kabotdoh ding ham ati le, botdoh hih in, botdoh hih in, atah jong atoh kha ding ati chu. Nathei a. Atah tah ho jong tong khante. Tuna number 4 ve, number 4 ne, pa pengthah lou tamtah hi lhanmol a phatah kei cha pastor pa na vui hi. Adalhah Pathen he anu le pa lungthim tongkhan te ti a phatah kivuipi hi chu. Hethei a. Insung mite ding kigel a, phatah kei cha kilen khompi a, athipa ji italou chu. A inghoi a phatah kei cha kitoupi chu. Hello ha. Atah bot kha vin ati. Atah jong jao khan te ati chu. Muchil hem u mai chu. Thuhil hem. Tah jong, jinglam te le sei dui. Hou chom chom. Tahsan na chi chom chom. I tahsan u kibang lou. I ngaidan kibang lou. I chedan kibang lou. I hindan kibang lou chu. I soi lou si chu. Bible in vanu leiset a hou jat chom chom ho boncha kei muchi, guhthima, Diabol in i kibung khan na diu le i kitomo diu, i kinah na diu va, Hinduism adih pen e, Jainism adih pen e, tua jong houbung sunga hi, UPC adih pen e, RCC, CRC, RCG, Pentecostal, hiche ho hi adih pen e ta hi, muchi tamtah Bible in asei lou. Huhhingna ding jong hilou, sochatna ding jong hilou, thuhil jat jat. Denomination chan chan muchi banga kithe ho jouse hi, botdoh hiuvin, atahtah a pengthah jong hiche houbung a chun aum e ti nei chu. Tongkhan te ati chu. Chule doubt. Pathen thu isei le min doubt anei pai chu. Tang jinglam tile huhhingna thu sei dia, na lungthim a hung lut masat pen ding hi lungset nei ding chu. Jole, jole, ka jo ding na, baha, doubt, baha, vangam ka lut ding bai na, ka lut lou ding baha, baha. Baha, baha. Pathen thu kisei pou tu baha tampi ni chu. Jole, jole, hi, kihi hi le, pengthah tahtah kihi le, ahilou le kijo hi le, lhepna kijo hi le, ka pengthah kiti hen lang, kinung chon kit le, ka pengthah kiti hen lang, kijo kit hi le, ka pengthah kiti hen lang, vangam a lut ding kium jeng ju hen lang, kiche hen lang le, kilut mo kei le. Chu jouse khu, doubt. Koin akap lut ham? Melmapan atu ahi. Doubt injected. Pathen thu akisei phat le chu, lungset lou hel, ahe, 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 amen, amen. Nati thu thu ngai chu na. Lo ha. Tu chunga Pathen thu kasei jouse, amen, amen, ahe e, ahe e, nati, na lungset nei jouse chu kichai chu la, amuchi kei tapoi ti nei. Melmapa chu muchi. Somna, imposter. First Peter bung 5 chang 8 na chu vet le. Keipi kitum a banga koi ka va lam dem ti a hol le a vah le. Imposter. Mi suh kichat. Mi suh kichatna lungneosah. Diabol natoh ngan. Diabol in mi suh kichat hin, mi akichat teng le chance alai. Sum jeh a lungneo, nei le gou jeh a lungneo. Na jinu in, na mitmona na hou hou le jo jo na, jumun lang na gei. Numei kon khat jong hi tahtah, numei kem kibol le ken, na hom in a ka jep nom numei atam atam. Pathen lungsetna ni goi nom val numei ho lang khat vei ni goi ta. Numei ho ka jep nem nom atam atam. Ajipan ju don hi ipi a adon doh ham ti numei nun jong hou a mitmona ngen a ahou, ahou, ahou a, achat bei na ngen a ahou, hou a le. I phet go jong lai ta chu na sei tho tho le lhingsetna i bol le kichai chu la ta. Chi um ahi chu. Tahtah chu na. Mihem chu alung i suhnem teng le chun man thei lou abol doh hi chu. Lunglet ngai chu. Tang melmapa lung i suhneo na dia, ei joh lunglet ding, ama joh khu damki bol ngai. Tu chunga ECA khu ipi ta, New Pangsang khala khu khu. Na chi kha ba. A? Tuilumjang. Tuilumjang a ka chia chu numei khat hi angol khat ahin pui u chu. Pathen thu ka sei le, na ha Jesu chu ta in dem be to. Mol hoi a mang. Ka tao lou pi chu ken mol ka hol masat chu. Chavai, i vo vo be to ta jam ta chu. A jam phat na haosapu khu lin khu le na, Tuilumjang haosapu khu. Mi ngol man man ding a kijen ahi chu. Chaho chi la haosapu hung pai to ke. Haosapu chi nu chu man ta tu na i tha de. A sunga cheng pa jong, ama jong i tha tha de ka ti le cha chu. Kicha ta chu la. Haosapu toh kan kai lut lhon la, kan bei lhon ta. Ke ne ho mi bolna chu imacha lou chu. Haosapun baga khat ahin kichoi, baga he chu la na thing ke a pe khat leng la pa ho. A to dam tan khat a gina ngai e ta lom lom. Pak, pak. Cha, he hoi pu, he pa. Na sei jouse bol ta. Ati khu, cha khu dil su ta ngai le. Jesu min nan taipong kit le ka vei lih ding ne ka ti cha ho. Taona kan mansah phat ni, nilhah langa pat na Pathen thu phatah tah toh a ngai ji. Nilhah langa ipi bol tam, an kote tui akhaipi ta, in athi thei ta chu. Thilha ho jong hi damki bol a bol, nodoh thei chu. Taona pang leu lang, mol khanga jong chu, alhim ho, alhim lhim u le, nungah khat hi thilha an vop doh phat na chu. A upa hi jungol vei chu. Pastor ho iti tao vang a thilha pot talou chu. A upa jungol vei pang. Ka naonu jong ka tha ding. Thilha jong ka tha tha ding ta. Champong khat an la a. An bang ho an sana po la la gap pheu an sana le. A naonu sunga thilha chu apot doh tai. Suh kichahna jong no thei e. Ka kho uva jong chu jungol vei ja jukham hin tin. E tha le thilha ten ato khu an thipi u chu. Aphai e, aphai e, ken ka thi nom lou ahi, non, Pathen nei thipi u, ngan sei thei in the vo. Hin, malkang khat nan pi ve nge ta ka api le khat pang chun lunglut ta athi ngim pi u chu. Thilha ho chu e thi ngim a ngan sei kit ni chu. I, machai. Mi hangsan pa chu vangam lut de kati nei lou chu. Hangsan maimang ipu ipa ten thilha lhana ngah uva akap lih lih jeng u chu. Hiche lungchang chu hoiya kikoi u tam ta. Naji chunga nalunghan le jubel muna na chu. Ni kivet, ni kivet, nilhah lang na kahung kile di. Anilhah langa ipi nabol doh nang chet thei talou di. Damki chu, damki lam. Imposter. Ahat ho umchan thu, omo le, mi suh kichat maimai chu, imacha le chu. First Peter, bung 5 ta kasei pa hi. Bible them ho nasei le, humpi choina, ahivangin humpi tehse aha um talou e. Aha um talou. Humpi kichatna chu aha chu la. Uicha kina chu aha chu la. Ala uicha na kichat nam, ha na kichat nam. Lhu kisu nam interview nan bol. Aham uicha ham. Aham uicha ham. Aha chu. Ala uicha khat khu nan del hen lang aha be hele na jam dang. Sena, o Sena. Na mu le uicha mu na su to di chu. Uicha kina chu aha chu. Humpi kichat chu aha chu. Vompi ti i kichat chu aha, atin le aha chu. Amen. Hiche chu neilou a le ipi kichat ngai am. Hiche a chu, huhhingna thu kasei lou lai a, aban kasei lou hi. Diabol Satan hi, ahatu kikhen talou, ahatu um talou, ahitai ti chu. Cross a Jesun ahatu jouse, asuhchim, aladoh ahitai. Hiche a tah hi, nomtan, nilhah nai mut ding jong le lunggim tan tau hi. Humpi hatu bei khat toh lumkhom khat tin gel in lang, akah kah jong kiss ga bol thei chu. Na lung u, suh le na japa na kinungle teng le, lion tabang na kile diu a, ka bol ko. Amen. Pathen thangvahna. Bible a sei chu la, Proverb 28 verse 1 a, "A righteous man is as bold as lion." Michondih pa chu keipi bahkai bang a hangsan ahi ati chu. Michondih chu koi ham? Jesu Christa Pathen toh kicham, Pathen toh kihou thei pa seina chu. Once Pathen toh kihou thei kalse chu, leiset chunga hi imacha hahsa um talou. Pathen hi boncha dia thu phatthei boh hen na. Pung 4 chan a ngah ding kati hen, jongle kachol jep tan. Pung 4 masangin hai u hite. Keiya dinga pung kichai masanga ngah kiti hi record break khat ahi keiya dinga. Tuni hi themcha kachol in. Nilhah lang jongle session khat inei nalai jeh chun na. Hichan in chai phat u tin. Nilhah pat a vang hi huhhingna thu isei pan diu ahin. Tu chunga keima ihung lo nau. Huhhingna thu phatah keicha isei diu ahi. Phatah keicha. Pathen thu lunglut tah a na ngaichet jeh uvin kahin pahcha in kahin kipapi nahi. Attention is important. Na lung neipeh lou uva ahile kihoumat thei lou diu. Kache chena neivet uva, kache chena mitlha lou a neivet uva. Attention phatah keicha neipe nai tina ahi. Pathen thangvah in na. Ele ha. Nanga jong hi na T-shirt kadei dan hi. Oh. Iti ngai a ngai tam legendary has. Apa kai. Na kum toh laiya kitah chu kitoh chan ahi chu. Legendary. Hichun, chomcha kilha ong diu tavang hi. Rest phat asao asao hin. Director ho nabol ding, naman dan ding, nakimanchah ding dan chu director pan nahin hil thou nante. Hijongle, thu ho hi, najah ho hi, lamlen a vah toh kholou pu chu nanom mai le taona um jong u chu chen lang, nalunggel in lang, reason bol in lang, kingaito in lang, whatever na, Pathen thu kisei ho hi, nalung in gel in lang, bong in alhai bang khun lhai in lang, reason bol. Keiya toh tuna kathu jah hi, ichan geiya kitoh ham, kitoh lou ham, nangman phatah keichan kivetsui toh. Pathen loupina dinga kisei le, ken Pathen thu hi systemic tah a kanpui teng le counseling jong ngai behseh ji lou chu, keini jong kakitho jing ahi na. Personal counseling jong ngai behseh ji lou chu, Pathen thu phatah tah na ngai a, gospel kan sei teng phatah tah na ngai a le, natouna mun a napengthah jeng ding chu. Natouna mun a hi mi thah nahi jeng ding. Masang lai banga kihol tau, tau tau ti khang hita lou chu ta. Chu khu kol not chi lou ho ta chu ta. No. Old Testament style ta. Phalei se le ei New Testament preacher khi chu. Natouna mun a pengthah ngai. Nadilsu khalkhal ngai lou. Haijang te first preaching kajolpa te khoa kabol a chu counseling ngai lou pi chu. Mi amin sa Pathen a kipe jeng chu. Ken kakou lou chu. Ahet chet phat uva chu, Pakai, hepa. Alungthim a hung kumlha ta chu la na. Pathen thu hi lai sesa chena le boi chu hung kumlha ngai chu la ngai. Evangelist he se in, Olam Len ho ja hi la. Olam Len ho hi, nalubu a pengthah tah, hilang a lhung hih lai he. Khap khat a ba ri hung kumlha ve. Tho chu na. Lu a pana hat hi. Khap khat ne. Keiho phung ho le, van gam a adang lut lou ding. Amu lut di tam chu amu. Amu sese lut di. Humpin, mi khat ane ne le amu ane he ti chu. Humpi ho chu, ipi nane ngal ngal la bon a nane chai lou tong. Ti le, ipi le phalei se le amu hi Pathen a pi ahi ta, namu vang hi, Pakai a dia kakhenpi dia tin. Adang sese ne tu na. Mu sese pengthah ngai tu, heart is important na. Ole, Pastor pu khut na pe tau te.